Alah, satahun nyo ditinggakan. Yalah, kita tinggalkan si lagu niko. Ya, diangkek juolah kartu partamo samalam kini, kandak dari Dapen Bakan Kawan samalam kini, ka lagunyo Kasiah Habih Sayang Tak Sampai. Basabaju kandak sasudah itu, kandak dari Gamai, bak adaik gurau kito nan biaso, nan dulu kito duluan, lambek lago lai ka manang, jadi kesabaran mamak jo dunsanak harapan kami. Ya, kito gelek dulu, Kasiah Habih Sayang Tak Sampai, kandak dari Dapen Bakan Kawan, mairingi pulo Gamai sasudah lagu nan itu dia. Jadi kesabaran mamak jo dunsanak harapan kami samalam kini. Bak ibaraik musim kini ko mak, bak ibaraik musim durian, indak bana saruang sanabu kami agiah juo. Yo, bapantu juolah Dapen di lagu niko, dek nan di sampiang tukang saluang tolong danakan. Tasabuik gurau talang sarueh, ado bapantun badendang pulo gurau dioyak bajuru mudi. Jauah jo dakek Dapen lah tibo, saruan saluang nan maimbau, taragak di ati taubek sudah, dapek batamu adiak nan di sampiang tukang saluang malam kini. Endeh. Kandak dari Dapen. Oh, tukang ya. Nan iko jo dapek salam, nan buruak jo indak. Ibo ati wak. Saketek jo pasan kabake sauak. Wak, kalau sauak ka disabuik salam dari induak beko dia. Dek salam induak tu ado malam kini dia. Oh, tukang ya. Kalau di sauak kan dia lah. Asa bakawan dia je berusi urang laki-laki. Hano. Lanjuik. Saketek jo pasan kabake sauak. Wak, kalau katuju pulo dek sauak laki-laki samalam kini, barati lah beda haluan kito samalam kini mawak dia. Duduak nan diri, pandai nan patah, sansaro badan nan gaga diri. Duduak nan diri, pandai nan patah, sansaro badan ka badan diri. Bailah banyak, ya indak baa, anak nan beko urang pabini. Bailah banyak, ya indak baa, beko ayam urang pabini. Adat elok tunjuak tangan, lai ko dapek sadang marando. Dek dapek elok tunjuak tangan, nan bana dapek lako urangnyo. Lah 7 taun marando badan, untuang dapek laki ambo di siko. Lah 3 taun marando badan, nak ijau bibia dek marando juo. Saketek jo pasan kabake sauak malam kini, wak dek kito jarang batamu sarik basuo, dasauaknyo, bajoget dasauak di muko baahnyo nyo, bara kami kanai dia, pasan dari udah-udah malam kini dia. Ya. Kalau sauak bagayang di muko bara kami kanai malam kini dia. Oh, lai baduo. Hah? Lai baduo. Lai baduo dah dia. Ah, baduo jo adiak ko dia. Ndak, awak biaso tukang ya. Bagoyang baduo. Bagoyang baduo biasonyo. Ah, tapi di induak baru, ah. Ndak jo nan rancak iko doh. Gayie sauak bara kami tabayie wak dia. Bagoyang di muko dia. Ah, sudah. Lanjut, DJ, getarkan jarimu. Jikoknyo itu nan batanyokan, bara katuju mak agiahnyo. Jikoknyo itu nan batanyokan, bara katuju mak agiahnyo. Sabungkuih rokok tolong agiahkan, nan biru merah tolong agiah juo. Sabungkuih rokok tolong agiahkan, gak biru ka jadi juo. Asalnyo titiak mak ambo kampuang, duo lai merah jadi juo. Asalnyo titiak ambo kampuang, duo lai merah mak jadi juo. Tumanyo denai indak ka binguang, babini den mangaku marando. Tumanyo denai indak ka binguang, induak anak den mangaku marando. Inyo marando, nan iko perai, nan di tangah-tangah indak babini. Inyo marando, nan iko perai, nan di tangah-tangah, oi apak jawi. Di mano cuy, ka salasai, pamenan urang amak ata dinai. Di mano tu cuy, ka salasai, ujuang pangka indak basuo. Duduak nan diri pandai patah, sansailah badan tiap ka badai. Duduak nan diri pandai patah, sansailah badan tiap ka badai. Jikoknyo banci katokan malang, ijan ditulak nan jo parangai. Jikoknyo banci katokan malang, ijan ditulak nan jo parangai. Ambiaklah pasangnyo nan babuah, tinggakan batang nan tak babungo. Ambiaklah pasangnyo nan babuah, tinggakan batang nan tak babungo. Turuik dek uda yo nan batuah, tinggakan batang nan tak baguno. Turuik dek uda yo nan batuah, tinggakan batang nan tak baguno. Alah tibo alah. Lagu iko onde barintang, batigo kami lah samalam ko. Lagu iko oi nan bamintang, batigo kami lah samalam. Elah mangaku nan iko apak, ampun kaki lah mangari juo. Elah mangaku nan iko apak, lai ndak apak anak isuak-isuak juo. Kito tinggakan di lagu niko. Ya, di lagu salanjuiknyo kito basanang-sanang, di lagu salanjuiknyo pulo kito bergembira. Ka lagunyo Kamaik Samalam Kini Dia. Ratok nan paliang gembira, ratok a. Ratok paliang gembira, ratok a. Ratok Pasaman ni. Oh, ndak. Ndak ratok Pasaman. Ratok jando ndak balaki. Ratok jando ndak balaki. Ah, anak banyak, apak amuah. Ah, tu dia. Apak sini baru. Yo, ratok itu lagi raso dia. Oke. Yo, barikik kami tu kunjuang panarakan dari Mamak Jadun sanak, sasudah lagu niko, lagu kito apo sasudah lagu niko, nan tantu kami mambari, nan tantu pulo kami manenang. Sasudah lagu niko, lagu kito bisa ditulih di ateh karateh, lansuang diantakan jurumudi atau babisiak lansuang kabake jurumudi, lagu Mamak Jadun sanak samalam kini, pitujuah lagu ibu-ibu samalam kini. Nak, tantu pulo kami manenangkan ibu-ibu sarato apak-apak malam kini. Kito kelek dulu ka ratok nan itu. Induak-induak nak wayang, tukang sanduang pandai beli tu. Siang tadi awak manalepon inyo. Akan dimakan kini. Dia salah tapi tukang uik mah, tapi amak manyuruah awak bagoyang beko jadi induak sinan. Abih tu retak-retak pinggang awak. Ah, tu cek iyo tadi. Tibo siko bantuak kuciang dari toko tu tukang sanduang tu ah. Iyo, iko iyo bini awak, iyo. Ah, goyang, Budi. Asal namo insan goyang di bawah, nan sawer ado tu insan beko. Subarang. Goyang perai wak namo jo nan pokok. Ya. Masyarakat di Subarang ko sanang. Ya, terhibur ya. Ada. Bagoyang insan di bawah, son, ya. Baduo. Ayah jo ibu. Ayah jo ibu. Ayah sajo bagoyang nan namo. Ah, lah pingsan. Hai, hai, hai. Lagi ya, bo ibu, bo ibu. Oi, dah pakai kaos kaki, goyang dah. Ada. Alah, gua. Yo, capek lah. Oi, capek lah ya. Sayang iyo pulo, adiak gagah laki, baju kuniang lai marando. Pinjamlah topi Uda malam kini, rancak topi Uda nampak dek ambo. Nan barang kuniang banyak indak bagini, maka batu sangka yang nak dibagi duo. Aku ani-ani, tabalayua baduo, yang siko ko gagah laki, main lobong baduo. Uda, pinjam topi dah. Uda, uda baju kuniang tu mano dah? Pinjam topi. Ya kan, anu, jadi istri kedua ni namo jo, Mak. Itu anak. Biar kecek ka Mak, kan? Sudah Mak bilang. Apa kau goyang? Oh, iyolah, dapek sawah 20 ribu. Untuak dek sawah bagoyang nan perai sajo. Asal lai dapek ayam mak bia 2 ribu. Untuak mambali ayam mak sigulo-gulo. Tabuak ami-ami bilalang tupek-tupek. Adiak nak balaki, balaki lah capek-capek. Bilalang tupek-tupek, tupek ari rayo. Anak jangan bangih, kapalo anak Eloklah duduak Uda nan tagak, kok malaki beko Uda ka buang minyaknyo. Rancak diambiak ka apak anak, pendek bonek indurangnyo. Rancak diambiak ka apak anak, pendek bonek indurangnyo. Alah yo, dak ado tasabuik doh. So, kami bagi duo. Ayolah pandai awak pulo bagoyang, bia den bae awak kini basilo. Wakatu bujang awak den rancak gadang, kalau lah kini labiah piai abih pulo. Takuik ami-ami bilalang dalam boto, awak ndak badiri ka den ganti gigi Cino. Takuik ami-ami bilalang Pekanbaru, adiak ndak balaki kacian dulu. Nan lagu iko lah tadanga, lah barendang taruih ka jiwo, batarik-tarik indak lah baa, bedo mangicuah dan tahu juo, batarik-tarik indak lah baa, bedo mangicuah dan tahu juo. Batang karambia jo kacang coklat, oi batang pisang mah ado pulo. Oi asa yatim samo baniaik, bini urang bisa mauntuak kito. Oi asa yatim samo baniaik, oi bini urang bisa untuak kito. Bialah kami awak mancaliak kini rokok selalu. Tapi ami-ami, urang samalam ko lagu elok lah udah nanti, lah panjang lagu iko. Ya, Mas, sabar dulu, ambo karajo kuat. Kita angkek dulu kartu kata dari Damai. Geser nyanyi dah lamo-lamo nah, dah. Kalau punyo, uih-uih mintak gatah kito lenokan. Kandak dari Damai, kawan-kawan samalam kini. Ucapan salamaik malam, salamaik bakurah, salam sejahtera kabake mamak jo dunsanak kawan sapaguruan nan hadir malam kini. Rimbunyo bapadi mudoh, datanyo bapadi masak dalam lingkungan salam grup Saluang Dendang samalam kini. Kito gelek dulu ka lagunyo, kandak dari Damai, uih-uih mintak gatah. Bersama DJ kita, Azli. Kabake anak dendang samalam kini, kalau udah nan pakai baju kuniang ka disabuik samalam kini, udah purah bana urang imbaukan dia. Naiak isuan sarato wati baliak, udah purah di ujuang mato dia. Oh, urang ya. Urang rumah ambo tu mancari, ha, mancari ka sampai atinyo. Batanyo lo ambo ka Darus dia. Nan baju balang tu sia namo tu? Baju balang jilbab itam, jakek tonggak tu tagaknyo. Sadang mancari di abang lai dalam. Wah, pun ka dapek pamenan ambo. Jan cemburu lah, ambo ka tambah-tambahan. Goyang DJ lai. Askis lai. Ti, udah purah namonyo ti dia. Ti Taruang-Taruang Solok dah. Eh, goyang terus. dilanjutkan di lagu nengok. Iya, di lagu selanjutnyo kito bapanjang, di lagu selanjutnyo kito bagara-gara. Kito angkek pulo kandak dari Udah Baju Kuniang samalam kini, bagantuan Udah Kurang, ka lagunyo Apo Karajo Baruak kito lenongkan. Sasek tu. Iyo. Apo karajo amuak, nak baruak, nak baruak milik kami, ya. Kalau baso Padang Bontiang, kambiu. Sabab ado itu dah dia. Nak maju tangan ko karajo mambiak baruak ko mano, mambiak baruak, mambiak karabiah dia. Alhamdulillah. Namo ya untuk baruak, eh. Ya, apo karajo amuak kito lenongkan. Ginyang, ginyang. Ya, kincang sabanta tubuah ka iko juo. Dah, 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 lo. Perkenalkan namo. Halo, pemirsa. Eh, pemirsa. Selamat malam. Ah. Perkenalkan namo lo. Aku sangat mencintaimu. Nama, nama, nama. Nama. Nama Siti Nurleha. Ah. Status janda, tinggal di Batusangka, kacamato hitam, jilbab merah. Ha, itulah. Sabanta lai biar bini janda. Galak jo. Wak lah gaek. Oh, kambiang dia lapeh tu ah. Ya, aku dosia tu. Alah, gua. Ginyang, ginyang sabatang tubuah. Oh, bakandak ginyang sabatang tubuah. Karajo buah itu juo. Ya. Baa di danai adiak tu duo tukang sanduang punyo karajo. Oke, itu ya. Ado cupik mona, mata kita, re. Iyolah, kito tinggakan di lagu nan iko, di lagu salanjuiknyo kito bagarah-garah juo. Iyo, kandak dari Dacar bakawan-kawan ka lagunyo, Lontong Sate kito lenongkan. Bairiang juo sasudah Lontong Sate, Baburu Babinyo. Nan dulu, kito duluan, lambek lagu lai ka manang, kesabaran mamak jo dunsanak harapan kami. Kito gelek dulu ka lagunyo, Lontong Sate, kandak dari Dacar bakawan-kawan. Ucapan salamaik malam, salamaik bugura, samalam sutuang kabake mamak jo dunsanak kawan sapangarawan, rimbunyo bak padi mudo ka Lontong Sate, kito lenongkan dulu. Lah tibo urang Muaro Kalaban, ka disapo nak tantu namonyo. Antah bini awak, antah punyo urang. Lah tabintak diak sudah makan, mancaliak saik samba nan iko. Alun diragu awak lah kanyang mati den. Cek pantun lai sabuah yo, ko request. Lah rami pasa Bukiktinggi, rami dek anak mudo-mudo. Tan jantan kini padusi, mungkin bencong nan mudo. Ramon. Asik, terima kasih. Itu ah, pandu. Sawat. Sawat laki-laki padusi. Oh, apa tadi ya? Oh, mintuo awak. Mintuo awak laki-laki padusi. Mintuo awak laki-laki padusi. Nyo sia nan tanyo? Di ma kacamato? Oh, 3 hari lah sudah nikah baru. Tukang ojek pamaleh, nak? Hah? Anak awak lah baranam. Laki-laki kan awak. Hah? Dari nan baju kuniang bapasanlah sabanta ko kabake sawah. Wak. Oi. Nan Pak Inan kacomato ko lai dak tembus pandang malam kini ni. Masa dari Ah, ya. Ndak bisa lah urusan aku sama. Lai dak tembus pandang kacomato malam kini dia. Aman duo dia. Pirek kacomato Suwati ko lain. Tadi rancak bacaliak, kini kolam. Ha, kolam satu. Ha? Ah, tu carito kampuang gua lah. Ado urang batu.